mu rukurikirane rw'ingendo z'umushikiranganje w'amagara y'abantu no kurwanya sida muganga Sylvie Nzeyimana agize imisi agira mu ntara zitandukanye z'igihugu kwigenekezo rya 12/02/2023 yari mu ntara ya Kayanza aho yakoranije abo bose bakorera mu gisata c'amagara y'abantu abarongoye intwaro uhereye hasi gushika ku rwego rw'intara hamwe n'abenegihugu bafise ico babaza canke bipfuza gukurikirana bene ivyo biganiro. Inyuma y'ijambo ry'ikaze rya Buramatari w'intara ya Kayanza Colonel Remicisha hayo amusigura uko muri gusangi igisata c'amagara y'abantu cifashe muri iyo ntara, umushikiranganje Sylvie Nzeyimana yahavuye ashikiriza intumbero abari muri iyo nama, arahezana basaba ko bo kwisanzura muri iyo nama mu gushikiriza akababakiye. Nakanya yuko namwe abari hano mugira ico mushikirije bya bibazo zabintererano kugira kino gisata cacu tukinagure kibi gisata ciza tutunganirize neza abene gihugu kubijanye n'amagara y'abantu. Nta kibazo kibi kihari, ntagire gutinya gushikiriza ikiri ku mutima. Ibibazo bishobora kuba ibibazo bijanye n'ingene mubona abene gihugu hano mu ntara ya Kayanza bakigwa ku bitaro, ingene bavugwa, mbega abaganga nubwo ari bake baritanga bakabakira neza, imiti murayironka, mbega mubona abarongozi b'ibitaro, abarongozi b'amavuriro bariko baravyifatamwe neza mu bijanye no gutunganya ivy'intwaro n'ubutunzi kuri ivyo bitaro n'ayo mavuriro. Ivyo vyose bubishikirize, ntagire ubutinya kuvuga ko hano turi mu muryango w'abarundi twaje kuganira. Jewe rero sinajeje nyene, murabona ngaho imbere yanje hariho ingabo n'abita major n'abantu bakomeye, nazananye n'umugenduzi mukuru mu bushikiranganje, mu kanya baca bivuga n'abayobozi bakuru mu bushikiranganje hamwe n'umuyobozi atwara porogaramu ya malariya. Gese ndamusiga kuko malariya iri mu ngwara zihanze igihugu cacu, banazi nk'iyo duhora dukora mu kanya baca bivuga, hanyuma nimwashikiriza ibibazo vyinshi biri mu vyo mu kazi kabo ka misi yose, bahora baca babanza bagaca bavyishura hamwe nanje ngahezagira mu nyuma. Bimwe mu bibazo vyagiye bigarukwako no mu zindi ntara ni kibazo kijanye n'itunganywa rishasha ry'imishahara. Abakorera mu gisata c'amagara y'abantu bakaba bagarutse gushikiriza amakenga ku vyo badatahura neza biri muri iyo nteguro. Kuri ico kibazo umushikiranganje w'amagara y'abantu Sylvie Nzeyimana arahumuriza abakorera muri ico gisata akagira ati ibi biramaze kubazwa n'ahandi, ni ikintu kijanye na politique salariale na statut général des fonctionnaires. Umushikiranganje ajejwe abakozi n'akazi igihe ava mu nama nshingamateka yagiye gusigura iyi nteguro y'itegeko rigenga abakozi statut général des fonctionnaires, yaratanze interview avuga cyane ku bijanye n'abakozi bo mushikiranganje bw'amagara y'abantu. Ivyo yavuze ntimwavyumvise. Yaravuze ati ibintu biratunganijwe neza, abakozi b'umushikiranganje bw'amagara y'abantu ntibagira ubwoba n'izi texte ni politique salariale nshasha ntaco batswe. Yabivuze ngene ko ndamwumviritsa kandi ariko muramwumviritsa ntaco batswe. Muri politique salariale hariho amaterme azohinduka kubijanye n'itangwa ry'imishahara bivanye n'uko vyahora. Aya materme muramaze kuyumva ahora azaravugwa, umushahara kugira usohoke hazoba hariho uduce tune tw'ingene amafaranga asohotse yitwa. Hariho icitwa par indiciaire, hari icitwa par emploi, par performance na
allocation familiale. Ico rero ca par emploi kirimwo akazi umuntu akora ingene kameze tibijya byose ibyo byose muvuga abaganga akazi bakora tout ça c'est prise en considération birimwo birindani baravuga nk'ubu par exemple ati nk'ubu muganga akora mu biro ntashobora kuzofatwa kumwe n'umuganga akora mu bitaro kuko ntibakora akazi kamwe. Iyi politique salariale yagiye kugira ngo bakoreho ubusumbasumbane mu gutanga imishahara y'abakozi kuko hariho abantu wasanga bashobora nko gukora akazi kamwe bafise diplome zimwe mugabo ntibahembwe kumwe akaba arakarenganye. Ivyo rero nivyo habigiye kuvaho. Nayo ubundi mushikiranganje bw'amagara y'abantu nibaza yuko hariho abantu bariko batanga inkuru zitarizo, hariho n'ababa bafite intumbero yo kugumura abantu, ni ibintu bitonze nabi, ni ibintu sivyo, ariko umushikiranganje w'abakozi n'akazi arabisigura neza. Jewe mbashima hako umuntu agenda avuga ngo ibintu bimeze nabi, baganga bararenganijwe, turasubiye inyuma turagize nte, mbashima basi umuntu aza akanyereka tiburya muri iyi texte iki naho cyanditswe uku burya kimeze uku tugatugera tukayikibaza rero abatekinisiye bajya mu mushikiranganje bw'abakozi n'akazi twatadusiguriye none kiburya gute dusanze twaye dufise rezo aribo bihenze erika baragikosora baragitunganya neza rero kugeza ubu ivyo nzi biratunganijwe neza nta mukozi w'umushikiranganje bw'amagara y'abantu agiye gusubira inyuma agiye gufatwa nabi paraporo yuko yahora ariko narasavye umushikiranganje w'abakozi n'akazi afashanye kugira ngo dusigurire abakozi neza la politique salariale uko imeze kugira ngo abantu bagume bavuga ibitari byo kubera kuba sous-informé kandi bizokorwa kandi hari naho bimaze gukorwa hariho ku nzego zimwe bamaze gusigurigwa kandi barabitahuye mwatahuye muce mubanza mu bisigurire namwe abandi hamye mutaratahura tuzobandanya dusaba kugira ngo musigurirwe mutahure neza uko ibintu byifashe. Ku ruhande rw'abarongoye intwaro nabo nyene barakenguruka ko inama nkizo ari kirumara kuko ngo ibivugirwa mu nama nkizo biza guha inguvu ingingo zimwe ziba zafashwe ku rwego rw'intara. Colonel Remicisha hayo ni buramatari w'intara ya Kayanza. Rero sabe abaronse ama responsibility icambere cyo bakurikirane neza. Rero sabe abategereza bari ngaho mu sabo dosante bamenye ko abaresponsable bakurikirana baforoma barongoye hati. Nico nosa ibitaro dufise ngaho mu bitaro kwari bitatu ababirongoye kurikirana cyo dukeneye umuntu wacu ko tubagendera ngaho tukasanga tumeze neza tubwire umuyobozi hanyuma cyo tukeneye kurabona nuko abakoze ayo makosa bahana. Ico dukwama tukurikirana abantu kuba mushikiranganje hamwe n'ikindi gihe habonetse akanya mukatubwira ati bijya tuwaca tukavugana na ministre provincial nawe yoba isaha imwe burya kuno munsi ijambo mvuze hari ikizohinduka baragira ico batinya kuko burya utusanga umengo hari gihe aba bashefu barongoye ibisata babagarariza ukamengo bakabagarariza nuko gusa mu ntwaro no munsi muri leta byereta nkoze cyo duhaguruka tukafata ingingo zikomaka hari gihe baje bako twivanza kuko nta ko natwe biyanga ingira amakuru cyane maradiyo mukuru cyo kunigera avuga nigera avuga ministre provincial nigera avuga DPI nigera avuga DPI uramatano wakwiga amata natwe rero ubunga tugeze mu ntara twita tubafata bashitira bakanya kabisa. Rero turonse banyakubawa mwebwe mu murongo y'ubushikiranganje mukaza mukadufasha natwe biratera intege turi kumwe n'aba barongo ibisata kuko rimwe na rimwe rigenda nabo nyine barengerwa kuko burya kuba umurongo uko mwabivuze ni byoroshe ariko tugasaba abarongoye ibisata bitandukanye
nkuko mwavuze bashikame barinde hageze bagafata ingingo igikomeye no kugira ufate ingingo ubimenyesha twese mu byo dukora nuko cyo tubwira umushikiranganje twabwira umushikiranganje wawe twabwira n'umukuru w'igihugu iyo tugomba gufata ingingo naye akavuga ati yifate nimumve mu ngingo dufata nitwiyahukize ntibibaho rero yakaba umushikiranganje mwakoze cyane kuri jewe nongere nsaba bari hano tubakomera amashimwe. Mu gusozera iyo nama umushikiranganje yagarutse muri rusangi ku bibazo vyagiye bibazwa n'abana bariya araheza atekerera impanuro abo bose begwa n'igisata c'amagara y'abantu ko bobandanya bakora batekanye kandi ku neza y'ababitura n'ibibazo vyagiye bishikirizwa ibitatorewe inyishu muri uwo mwanya akabemerera ko bizobandanya bikurikiranwa ndetse ngo n'ibitashikirijwe vyokubuka mu nyuma bakazobandanya babiganira ko haba mu ngendo nk'izo abemera kuzobandanya agira canke ngo biciye mu bundi buryo bwo guhanahana amakuru. Ndakengurukiye kandi nyakubahwa amatari w'intara nziza ya Kayanza ingene mbona ufise umwitwarariko mbona udasanzwe kuri kino gisata c'amagara y'abantu. Ntimwivanga kuko n'ivy'iwanyu ahubwo mwebwe mujejwe ibisata vyose vyo muri ino ntara umetse provinciale n'umuhanuzi gusa mu gisata c'amagara y'abantu babwira techniquement ibintu ingene bimeze namwe mugakurikirana kandi turashimye cyane ingene tubona bimeze. Impanuro nari gutanga nyakubahwa amatari yazitanze zose abarongozi yababwiye neza ingene ukwiye kwifata abakozi b'umushikiranganje bw'amagara y'abantu yababwiye ingene mutegeza kwifata mufise mu ntoki ubuzima bw'abenegihugu baza babahanze amaso kora ico mujejwe rero umwuga wo kuvura n'umwuga udasanzwe kuko nkomeje kubivuga bufise mu ntoki ubuzima bw'umuntu usamaye wanjanjwe ubuzima bugenda murumva ko ari akazi katoroshe. Mugire rero akarangamutima keza k'umuntu akora mu gisata c'amagara y'abantu yabivuze neza nyakubahwa amatari sinukuri bandabisubiramo ahasigaye nk'uko mubisavye nyakubahwa amatari tuzogaruka kandi tuzokwama turavugana haba no ku matelefone mbere bibaye ngombwa no gusimba dusimbe kuko ibibazo burya ntibihera iyo umuntu ariko arakora araca mu bibazo tuzokwama rero turiko turaganira bishobotse dusimba kandi ubu tuzoza kenshi n'ukuri tuzoza kenshi kugira ngo tubandanye twese dufashanya kugira ngo abenegihugu Burundi bwose boroherwe mu bijanye n'amagara yabo. Nuko rero namwe abashimiye ingene mwashikirije neza ikiri ku mutima mudatinya hari n'abatanze intererano ibibazo mwashikirije byari ibibazo vyiza ibibazo byubaka ndabashimiye rwose rero tuze tubandanye nuko nyene turaganira ufise ikibazo araho nyene agishikiriza imbere yuko mudushikira mubanza mukabwira ababegereye mukabanza mukabashikiriza ibibazo ibyo badashoboye mugaca mubishikiriza ababakurira gutyo ibintu bizoca bigenda neza.